Cainach an nuair bheith na sóice an sa bhunscoil bhí duine mar Donnie McGregor is Peter Ross a chéanaisteach ag an lunch amach an Plainfield is bhí sin mar dúine trénig bice is mar gimicin is bhí bhíon chin deachaí an aici sin le mo school uniform salach ar sgas gan nó mí bhí clúich imid ná much is bhíh mo bhar go marach. Agus bhfuil sin go bhfuil ar a tóir de farachtaín go cóirisnach jo is mar sin ha a mi fechgin Kyle mór go an áte seo is ha mar da tórs tolchas jo har sin na blianachin. Ga cúnach an cúteach ba mar Mrs Robinson ba ishe ba an duine éice sé Tony Vason mar a junior under 14s is út mar sin mar an coach is ba mar Kyle mar sin ba mar cóirisnach an an dói ar scascin ro mar an class bake seo de gaelic ba cara mar ba sin gama mar fascid a chéile an dói. Well, ha imén cholátear an choirsnach go seo an an báitnach fear a bhfuil ceanna úsaigh agus bailúint léomh agad mar gaian scipíonn cinneachas mó an an éachtarí imén agus ceante cóladí sin inist ha gaelic chuideach go sin ha gaelic ar a hafann na seo an an búnscoil bailúint léomh ha dichirichid bliana an a hóisich clán giús go gaelic an sa choirsnach go seo ba gaelic báitnach ar a bhrín ronne sin ach ha gemór a bharach glúine niste brín gaelic oicrí go háid brín gaelic as a choirsnach seach go bhfuil ha fáil an trabíana gaelic seo an búnscoil bailúint léomh. Am sun go leit ars chom gan na bailach bhí brín gaelic nó a gluich gemin bhuiin becan blianachin bheit chiad cuairpis go sáirichte achcha ar son clán bheit dultra am trabíana gaelic has cuairpis imein agus ug seo gaibh chom gaelic a bhín cálaid mar bhuian agus cuideach sin scipíon éile bhaclich agus bheit ars gaibh súl éile ar súgal na gaelic nach héil gaelic dúdach ar a bhrín an bubble big mar is siimplíir mar an búnscoil bailúint léomh nó go raibh dúdach na hinmhiche a brín gaelic go bhfuil clán éile ar fiag alapa brín gaelic cuideach. Fim mi ra nuair ha clán na scoile a chluich na as na chluich gemein bhín an gáí a géirí chun dénigad má agus go bugad sadamh chalas na gemichin achcha ach nó hiice go gemichin na ninmhah fim mi ra gibal mo chlia ha dearach agus gorm chaneal gorm agus geall rítir agus bhín an gáí ar son go dénig ceanna úsaigh má agus fim mi ra le dénig fíorhá an drásta. Bhai dar a bheith clúich san bailin tléad nar bheith mé lentín ceanna úsaigh ach ba mé hásta dína mó gíchiil nar bheith mé clúich ina gí ceanna úsaigh. Ba carat sin hást achan go ceanna úsaigh agus nuair a bheith mé clúich ina gí nuair a bheith mé clúich san bailin tléad chará sin fuiriste ach ba mé hásta dína go massa súin go. Bhai má sin go an scoilbad an tléad or bha na carat sin achan agus bha mé clúich iminn agus ag an únán ba mé hásta cínsí gaelic. Is féidir go bhfuil bhí gléomhad ultrán Gaelic medium ar goharid teann an áte mar seo an sa búnscoil an bailin an léomh ar scasan ra clás go má well is féidir go mar clás go má mar fascid a chéile is bha mar bha mé gra ha mar mag an cóirsnach ar scasan ra sinne mar fascid a chéile is cúteach ba sin mar tíon hada sean san iminn scasan ra sin uladóg an trénig go chéile ag sa clúich chomar chéile. Ag an toseach bhai daribh ó bhasin na clúich cálas an mar seach bliana ach an is am ismin sin go bhfuil sin ar fáin mar hasí mar used to inis. Well, I'm sure Shaka sin an bócha. Yeah, hi mar. Hi na suasta inis. Aye, I'm sure sin go mar. Can we mar feicin Ian mar Ian bobalad an tléh inis and you smart Ian. Ag like wing centre. Ver duine sin bí ar a bulig. Can you host? Is féidir go bhfuil a bhí gléomh cúteach ar a chluichar son mar an san iminn chom chéile ar scas go gedfa sin na chluichrí chéile sa físacin ar a chéile. Ha cúteach ar bhí mar a cynnig ag duine éile bó áitcin éile mar an geristin is an níl an scianach ar a bhí brain gaelic bó na bhain na sóice. Is ha ar bhí gléomh an iminn fein an chom sin a chluich le duine éile bó áitcin éile a cúteach ar son an gaelic.